យើងរៀនទៅវាអត់ចេះឬក៏យើងរៀនទៅវាមានបញ្ហានៅក្នុងក្បាលរបស់យើងហើយវាមានភាពចាក់ stress ឬក៏យើងធ្វើអីមិនកើតប៉ុន្តែអ្នកអរគាគួរតែព្យាយាមអាហ្នឹងគឺការព្យាយាមបើយើងព្យាយាមទៅគឺអាចធ្វើឲ្យអនាគតរបស់យើងព្រឺស្វាងបើយើងបោះបង់ចោលអនាគតរបស់យើងគឺនឹងអស់ត្រឹមហ្នឹងឯងណាដូច្នេះយើងបើយើងបោះបង់ចោលគឺយើងបានតែធ្វើការងារសំណងឬធ្វើការងារអ្វីដែលអត់មានប្រយោជន៍អត់វាអត់ដល់ថាប់យកចិត្តរបស់យើងហើយបើយើងព្យាយាមរៀនសូត្រគឺយើងអាចធ្វើឲ្យអនាគតរបស់យើងមានភាពព្រឺស្វាងដូច្នេះនៅក្នុងឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងលើកយកមេរៀនមួយដែលទាក់ទងទៅនឹង Excel ហើយខ្ញុំតពីមេរៀនថ្ងៃមុនមេរៀនថ្ងៃមុនគឺដូចជាខ្ញុំរៀនទាក់ទងទៅនឹង SAM ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនមួយដែលទាក់ទងទៅ Average ឬក៏ភាសាខ្មែរយើងថាការរួមបញ្ចូលភាគថាយើងមានសិស្ស100នាក់អញ្ចឹង100នាក់ហ្នឹងតែវាបញ្ចូលប្រមាណដូច្នេះបញ្ចូលគឺវា50ប៉ុន្តែនៅក្នុង Excel ហ្នឹងបើពេលដែលយើងចង់ប្រមូលវាគឺយើងអត់បាញ់គួយជជែកទេថាយើងរកមនុស្សច្រើនឬក៏យើងរកប្រមាណប៉ុន្មាននេះគឺយើងចង់ប្រមូលវាទៅគឺយើងធ្វើវាទៅគឺវាចេញយើងស្រេចអត់មានអីថាវិបាកទេហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយចុច subscribe នៅឆ្នែលរបស់ខ្ញុំបាទផងហើយនឹងដាក់រូបបណ្ដឹងហើយនឹងចុច like ជា share ផងហើយនឹងអាច comment មកបើថាមានចម្ងល់អីនឹងក្រមហើយក៏មានចម្ងល់នឹងក្នុងទៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទអាច comment នឹងក្រមមកដើម្បីខ្ញុំបាទបានមើលហើយនឹងជួយអ្នកទាំងគ្នាបន្ថែមទៀតហើយមួយទៀតក្នុងឆ្នែលរបស់ខ្ញុំបាទនឹងមានតែទៀតទៅទៅនឹងមេរៀនទៀតទៅនឹង Excel ឬក៏ Microsoft Word ឬក៏ PowerPoint ទេគឺមានមេរៀនទៀតទៅនឹងរបៀបបង្កើត email របៀបបង្កើត channel ក្នុង YouTube ហើយនឹងកលឹះល្អល្អនៅសម្រាប់យើងធ្វើចំណាយគូជាមួយ YouTube ដើម្បីយើងរកលុយហ៎ហើយដោយសារតែ channel របស់ខ្ញុំវាអត់មាន subscribe ច្រើនទេហើយជានេះគឺជាវីដេអូដែលខ្ញុំបាទថតលើកទី1សម្រាប់ផុសក្នុង YouTube ហើយអ្នកនរគ្នាកុំភ្លេចជួយលើកទឹកចិត្តខ្ញុំផងឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរឥឡូវយើងទៅមើលនៅក្នុង computer របស់អ្នកនរទៅទាក់ទងទៅនឹងការប្រើប្រមួន average តោះឥឡូវ let's go សួស្តីឥឡូវយើងមកដល់ computer ហើយឥឡូវសូមមើលបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំចូលទៅក្នុង Microsoft Excel ខ្ញុំចូលមក Excel ហើយថ្ងៃមុនយើងអ្នកគេបានមើលទៅរបស់ខ្ញុំទៅទៅនឹងទៅមួយទៅទៅក្នុងការរៀនទៅលើ SAM ណាយើង SAM មានប្រមូលនេះ SAM វាសញ្ញាស្មើ SAM SUM បើបញ្ចប់មកយើង select ទៅលើលេខមកឥឡូវខ្ញុំលើកវិញថាណា SAM យើងអ្នកគេទៅមើលមេរៀនខ្ញុំនៅមុនក៏បានរៀនដែរណានៅមេរៀនមុនដែលខ្ញុំបានរៀនតើឥឡូវយើងថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញទៅលើមេរៀននៃការរកប្រជុំភាគឬក៏ហៅថា average ដូច្នេះនៅបន្ទុកនេះគឺខ្ញុំបានបញ្ចូលរួចហើយនៅក្នុងបន្ទុកនៅក្នុងការរក average ហ្នឹងយើងមាន2ណាទីលក្ខណៈទី1យើងអាចប្រើរូបមន្តក៏បានឬក៏មួយទៀតយើងអាចធ្វើបែបហ្នឹងក៏បានវាមាន2បែបឥឡូវខ្ញុំដាក់មើលទៅលើ average ហ្នឹងគឺជាការរកបញ្ចូលភាគនៅក្នុងបន្ទុកសិស្សណាឥឡូវថាខ្ញុំដាក់សញ្ញាស្មើយ៉ាងម៉ងដាក់សញ្ញាស្មើរួចយើងវាយ average is v នឹងដាក់ចុចចាំងនេះមកយើងអាចជ្រើសវាមកនេះ average នេះអញ្ចឹងយើងចុចលើវាហ្នឹងយើងវាយអសតទុកប្រហែលធំប្រហែលដែរវាចេញហ្នឹងយើងស្លេចលើវាហ្នឹងមកហ្នឹងវាចេញមកកញ្ចក់អញ្ចឹងដូច្នេះយើងចេញអញ្ចឹងយើងស្លេចទៅលើលេខទៅលើបន្ទុកសិស្សរបស់យើងហ្នឹងដែលមានប្រមាណថាវាមានវិសាខ្មែរមានកណិតមានវិជាសាមានគំនូមានចម្រៀងមានអង់គ្លេសមានភាសាសង្គមអញ្ចឹងវាមាន2 4 5 6 7អញ្ចឹង7មុខអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលើកលឿនវាអញ្ចឹងណាខ្ញុំទាញវាមកត្រឹមនឹងមកត្រឹមខ្ញុំបិទមុខកញ្ចក់វិញខ្ញុំ enter មកនឹងអញ្ចឹងវាជុំភាគរបស់កុយបញ្ញានឹងវាបាន 7.14 ណា 7.14 អញ្ចឹងពេលដែលអញ្ចឹងរួចហើយយើងអាចទាញវាមកក្រមមកដែលវាបងក្រមមកគឺបន្ទុកហ្នឹងគឺវាលូតឲ្យយើងមជុំភាគហ្នឹងគឺលូតឲ្យយើងអូតូស្រាច់ហ្នឹងឃើញអូតូស្រាច់អញ្ចឹងវាងាយស្រួលណាឥឡូវខ្ញុំអនុវត្តម្ដងទៀត
mượn nó tiết trong vay sinh nhật mà trong vay F rồi đấy cái gì thời gian chơi với miếng miếng often chơi nó như chơi với à F rồi đấy A V E O A K E nó như chơi miếng không chơi miếng tập bò đi đâu cũng luôn rồi này mà như chơi miếng tập bò tân luôn đấy như chơi miếng tập bò đi đâu chơi màu khang phê nhỉ chớp đi đâu không chơi này chớp chớp như đi đâu không tại sao dương sẽ lên tụ bao nhiêu lần tụ từ ngọn lên miền phong kỳ ấy phong kỳ một cái chết nhưng bạn bộ cho nhóm in thờ máu ba phong kỳ cho đồng buồn này chết bây giờ dương ba một tụ nắng cứ ăn cơm nấy dương bệnh bệnh cùi vây như thế bệnh cùi vây đó vây đặt nhà mà vây Everest kia đấy đấy tại sao dương bệnh chân thế cứ dương bệnh vây pi đòn như thế bạn quy vay của dương và thằng này việt ban chân quy vay ở crom quy vay cho thấy ở bài tế cứ dương cân ở ovia đấy dương ovia crom máu thằng này dương chơi nhà nướng mình chơi lê à lê những món ai việc hơi thì nhà nướng viêm nhà thì nhà bộ thông nữa bàn tay dương tiền nhau thì nhà bộ tồi nhé phải chơi thì nhà bộ tồi máu dương chơi về mà hàng phê trước dương ovia máu môi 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 của bao việt lô máu cũng là crom máu em bảo em chẳng ra này nhé nhưng lê như mó đấy để xét với một tụ với ba một lần này nếu chỉ rụng muôn để xét rụng muôn em về đến cứ trong mưa xe đạn đang cần lừa nứng anh nhật học nghe bởi vì chúng nó lại comment đừng rò mó và thay những phim cờ đấy bây giờ mình đây ba tiếng xua đấy hay mười tiết bộ rụng muôn mười tiết cứ we chỉ là sinh nhật mơ mỏng đấy, là sinh nhật mơ mỏng đấy. Đây chuyển tiền đi, sao bị thủng về chim lục cái tên. Tiền về thủng thì mỏng, là sinh nhật mơ. Ấy chứ, chơi từ lâu tụ này ngồi thằng là hạt sâm đấy, chơi hạt sâm này. Hai bữa mỏng dương đã sinh nhật tre à tre mua được sinh nhật tre nhé, là sinh nhật tre mua được sinh nhật đấy. Cái đại cho mốt cái chắc lấy nếu mình hay L là P L L P chúng tôi nâu chùa này đấy để thả nâu nghĩa cứ L L hay là chùa viết lịch P như thế anh lấy xem lục nữa ok mình ta mốt như chạy như đại nhà chạy để chạy được màn chạy được mũi P bay buôn pram của mũi mình phải lấy chạy được mũi lấy những in thờ cái chai nịch này đấy, cha mà ăn cơm nước mình phơi cho tham muốn ăn tham vẫn đã bị bỏ không được được nhà ở, thì tụi mình nhớ cái đấy đôi khi này đấy, tại sao những ca phơi rụng muôn evre nắng về miền tì đấy, đi một hai ngày nhảy từ từ mũi cứ dương phơi rụng muôn evre nắng máu hay mũi tiếp cứ dương chân nhà sma máu hay chân được một tụ sờ máu, hay dương đặt nhà chè máu hay chạy nâng chấm nuôn bất tụ dường phần màn mũi chìa nè ở thằng phần mũi chìa chạy phần mũi chìa và thằng đọc mũi chìa chạy đọc tới cứ như tình thờ về máu cứ hài để chạy với chung khía cứ bị nghe sù ở miền đây ba thế đây và sân trên điện tóc nghe bên tỉnh ngon được cả trong tệ tôn tân nâng mê riêng nâng để tóc nghe ai comment đừng rò máu đồng bây cho mặt bàn mớ hay được không mê riêng là các bệnh tục sổ rộp nâng được có mê riêng các thuốc trang được có mê riêng là khi mà dùng bị Excel nâng để tỏa này ảnh nhóm đặt nào đi sử dụng rộp để tỏa này mưa tình linh rộp để tỏa này chơi tới nâng khơi như tổ bọc phim bạc hay bác con chán gặp ca tốt là hay cũng phải chui chơi sọc xe đang đã được con đăng đây nông channel hoặc những bạn phóng để bay lượn chặt được những bạn thu video rồi rồi tiền hay xem nhận được năng ánh hay mì riêng cối dương chụp như nào mì riêng đặt xem phơi tiệt tung được năng ráng tiệt tung được năng ráng đấy tiệt tung cho nó khác hay tự móc xem riêng tiệt tung thu càng tệ hôm mai cho nó khác nữa về đây giờ mình tụ sớm chẳng cứ dương xung phiền chẳng ta để làm mai cho nó thắt mà thì mà đấy cứ dương cho một nguồn vía đấy cứ xua hay đi tế thì khi này tay đi tế chứ còn nắp vía thang mà nó trở thành một tên chưa rồi còn tiết liệt rồi có như chọn lại một tên chung rồi có xoay đến cái dương ảnh
comment យើង អាច ធ្វើ នៅ កន្លែង នេះ បាន ណា ដល់ ពេល អញ្ចឹង ទៅ គឺ អាច ទាញ ហើយ នៅ មាន ក្រោយ ខ្ញុំ នឹង បង្ហាញ អំពី រូប មន្ត ថា ច្រើន ទៀត នៅ ទៅ ដល់ មីសែល ហ្នឹង ណា ហើយ ដូច ជា បើ ណា យើង ប្រុស ស្រី អញ្ចឹង យើង អាច កំណត់ វា យើង មិន គឺ រឿង តែ ថា ប្រុស ម៉ាន ម៉ាន នេះ យើង ក៏ ថា ចង់ រូប មន្ត វា មក គឺ មាន លោក ទៅ យើង ស្រេច ប្រុស ម៉ាន ស្រី ម៉ាន អញ្ចឹង អរគុណ ច្រើន សម្រាប់ ការ ទស្សនា យើង ជួប គ្នា នៅ មាន ក្រោយ ទៀត សូម អរគុណ សូម ជម្រាប លា